Cymru, Cenedl Fwyaf Llythrennog y Byd, gan Dr Carol James. Bu ysgol gynradd Pen Boer fel undre Llandysul Sir Gar yn llwyddiannus unwaith eto yng nghystadleuaeth Menter Ysgolion y Dreftadaeth Gymreig 2024. Enillwyd 800 punt, sef un o'r prif wobrau am brosiect o dan y thema Cymru, Cenedl Fwyaf Llythrennog y Byd. Astudiwyd hanes Gruffydd Jones Llanddowror, a oedd wedi ei eni dafliad carreg o'r ysgol ym Mhant yr Efel Cwm Hiraeth. Mae cyfraniad Gruffydd Jones i hanes Cymru yn y 19fed ganrif yn enfawr. Ef sefydlodd yr ysgolion cylchynol yng Nghymru, mwyn dysgu'r werin bobl i ddarllen y Beibl yn Gymraeg. Ni fyddai wedi llwyddo heb gymorth ariannol a chefnogaeth Madam Bridget Bevan, dyngarwraig ac addysgwraig, gwraig sydd bron wedi ei anghofio mewn hanes. Hebddynt ei dau, ni fyddem yn siarad Cymraeg heddiw. Pwy oedd Madam Bevan? Ganwyd Bridget Bevan yn 1698, yn ferch ei engaf John ac Elizabeth Vaughan, cwrt derllus Sir Gar. Roedd ei thad yn ddynggarwr, noddwr a threfnydd cymdeithas hyrwyddo gwybodaeth Gristnogol, a oedd ar un adeg yn ganolbwynt bywyd crefyddol ac addysgol. Roedd Bridget yn rhannu diddordeb ei thad, ac wedi sefydlu 2 ysgol ei hun yn Llandeilo Abercowyn, ger Bancyfelin, ac yn Llandybie. Priododd Madam Bevan yn 1721 gydag Arthur Bevan, bar gyfreithiwr yn Halacharn a ddaeth yn aelod seneddol rhwng 1727 a 1741. Be oedd cysylltiad Gruffydd Jones a Madam Bevan? Credir fod Madam Bevan wedi dod i gysylltiad â Gruffydd Jones yn ei phlentyndod trwy ei thad, ac roedd ei hewythr yn frawd yng nghyfraith i Gruffydd Jones. Pan sefydlodd Gruffydd Jones ei ysgolion cylchynol cyntaf rhwng 1731 a 1737, bu Madam Bevan yn ddylanwad mawr arno. Daeth yn noddwraig a chynghorwraig i Gruffydd Jones. Erbyn 1761, pan bu farw Gruffydd Jones, roedd 3,395 o ysgolion cylchynol yng Nghymru, a thua 158,000 o blant a'r werin bobl wedi mynychu'r ysgolion. Beth ddigwyddodd i'r ysgolion cylchynol ar ôl marwolaeth Gruffydd Jones? Parhaodd Madam Bevan i redeg yr ysgolion hyd ei marwolaeth yn 1779. Roedd ei chyfraniad yr un mor allweddol a Gruffydd Jones, gan ei bod wedi rhedeg 3,185 o ysgolion cylchynol ac addysgu dros 166,000 o ddisgyblion. Be ddigwyddodd i'r ysgolion ar ôl marwolaeth Madam Bevan? Gadawodd 10,000 o bunna yn ei hewyllus i barhau gyda'r gwaith. Yn anffodus, fe wnaeth 2 o'i pherthnasau, y fonesig Elizabeth Stepney o Lanelli a'r llyngesydd William Lloyd dan Rallt Llangadog, herio ei hewyllus. Cadwyd yr arian mewn siawnsri am 30 mlynedd, cyn i'r mater gael ei setlo o blaid dymuniad Madam Bevan. Erbyn hynny, roedd yr arian werth 30,000 ac fe'i defnyddiwyd i sefydlu ysgolion elusennol Madam Bevan. Ar ôl 1854, ceiwyd yr ysgolion i gyd a symudwyd y cyllid i'r eglwys yng Nghymru ar gyfer ysgolion eglwysig. Mae sefydliad Bridget Bevan yn bodoli heddiw fel elusen ac yn noddi grantiau i ysgolion eglwysig yng Nghymru.
Ble mae cofeb a bef Madam Bevan a Griffith Jones? Eithom fel ysgol i chwilio amdanynt i eglwys Llanddowror. Darganfuom mai 60 mlynedd ar ôl marwolaeth Madam Bevan, y lansiwyd apêl i godi arian i gael cofeb iddi, sydd wedi ei gosod drws nesaf i un Griffith Jones. Talwyd dros 200 o danysgrifiadau gan bobl ar draws Cymru, gyda mwy na'i hanner yn glerigwyr. A oedd hi'n arferol i fenyw gael cofeb yn y 14th ganrif ar 15. Unrhyw wybodaeth, cysylltwch â'r ysgol. Dymuniad Madam Bevan oedd cael ei chladdu yn yr eglwys. Nid oedd am yn gallu gweld ei bedd. Roedd hyn yn ddirgelwch i'r disgyblion. Roeddent yn gofyn, a ydy Madam Bevan wedi ei chladdu yn yr un bedd ag Griffith Jones? A ydy hi wedi ei chladdu o dan loriau'r eglwys neu wrth yr allor? Os oedd hi wedi ei chladdu yn y fynwent, ble mae'r garreg fedd? Bellach, mae gennym dystiolaeth o lyfr claddu'r eglwys ei bod wedi ei chladdu rywle yn eglwys Llanddowror. A fyddwn ni fyth yn gwybod ble? Mai troi pobl at ddew a'i haddysgu oedd bwriad Griffith Jones a Madam Bevan, erbyn ei marwolaeth, roedd tua hanner y boblogaeth yn gallu darllen Cymraeg. Mae hyn wedi cyfrannu at gadw'r Gymraeg hyd at heddiw. Mae cyfraniad Griffith Jones a Madam Bevan yn rhan o'r daith gyffroes sydd yn ein hwynebu o gael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Gweler ein prosiect treftadaeth ar wefan Ysgol Pen Boer.